Басында қамажайдың бір тал үкі айрылып, қамажайдан болдым күлкі, болдым күлкі. Айрылып қамажайдан отырғанда келеді, қай жерімнен ойын күлкі, ойын күлкі. Аққау қайлелі ләйлім, ләйлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Аққау қайлелі ләйлім, лейлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Қолында қамажайдың алтын жүзі қамажай, отыр мекен көзін сөзіп, көзін сөзіп. Көрмесе жарты сағат тұр алмаушы тапырмай, кетті мекен көдер үзіп, көдер үзіп. Аққау қайлелі ләйлім, ләйлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Аққау қайлелі ләйлім, лейлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Жағалауын жағалаймын, мұз болса көкпестіні тағалаймын, тағалаймын. Үш топтан таңдап алған қамажайым өзіңді, 90 қызға бағалаймын, бағалаймын. Аққау қайлелі ләйлім, ләйлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Аққау қайлелі ләйлім, лейлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Лейлей ләйлім, лейлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Аққау қайлелі ләйлім, лейлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Аққау қайлелі ләйлім, лейлей ләйлім қамажай, қалдың кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Аққау қайлелі